Zoo sab hnub ntawd nuav kuv muaj sij hawm kuv lug ntsib peb ib tsoom Hmoob rua saum huab saum cua ntawm nuav. Mas hnub ntawm nuav kuv yuav lug coj peb moog saib txug cov kev ntseeg, lossis saib txug cov dlaab kws noj nyoog haus txag, pheej naj hnub noj peb ntawd saib zoo li cas. Mas ntawm nuav kuv yuav coj peb moog tshawb hab moog saib tus dlaab kws peb qhov muag tsi pum, hab tus dlaab kws peb qhov muag zoo quas ntsoov noj peb ntawd. Mas tus dlaab thib ib yog tus dlaab kws zoo li thaum ntxuv peb hu tas teev dlaab teev qhua lossis teev puj kooj yawm txwv. Tus dlaab thib ib ntawd mas nws kuj muaj li ob tug, ib tug peb qhov muag tsi pum, ib tug peb qhov muag pum, mas noj peb. Hab tus dlaab kws naj hnub nwg nuav mas peb lug ntseeg Vaajtswv lawm tab sis tseem tshuav tus dlaab naj hnub noj peb ntawd. Ib saib tus dlaab kws peb qhov muag zoo quas ntsoov ntawd mas naj hnub noj peb saib zoo li cas. Mas ntawm nuav kuv coj peb mus saib txug plaub tug dlaab ntawm nuav ua ke. Mas kuv coj peb mus saib tus dlaab thib ib kws thaum ntxuv peb pug hab peb yawm pheej tau teev lug lawm. Mas tus dlaab ntawd yog tus dlaab kws peb qhov muag tsi pum. Tab sis tus dlaab kws peb qhov muag tsi pum ntawd nwg ho noj rua dlaab tsi? Ib xyoo twg peb yuav tsum npaaj xyaab npaaj ntawv ca, muaj mob yuav tsum raug moog saib yaig, yuav tsum raug moog saib xyaab. Tus dlaab ntawd yog tus dlaab kws peb qhov muag tsi pum. Tab sis tus dlaab kws peb qhov muag pum yog tus twg? Tus dlaab kws peb qhov muag pum yog tus nam txiv neej tod, tus nam txiv yaig tod. Peb Hmoob ua naj has tas, yog koj tsi cem zeb yeej tsi tawm kaab, yog koj cem zeb yuav tawm kaab. Koj tsi saib yaig tsi pum dlaab, koj ib saib yaig ces yuav pum dlaab. Peb paub has tas thaum ntxuv peb Hmoob lub neej mas nwg yog zoo li ntawd. Saib yaig mas tseem yuav pum dlaab, dlaab nrhav yaam ub noj, nrhav yaam no noj. Tab sis tus dlaab yuav noj yog tus twg? Tus dlaab yuav noj yog tus nam txiv neej tod, tus nam txiv yaig tod. Kuv xaav kuas peb tau paub li ntawd. Hab peb Hmoob mas tsi has mej tsi has kuv los yog tias yog mus, kuv has tas lug ruag no, ces yuav mus ruag es tsaab ntse ua luaj li hab. Twb ruag ruag los tseem tsaab ntse tshaaj plawg li hab. No mas kuv, vim li cas kuv has tas ruag mas tsaab ntse? Peb tsiv mus nrhav dlaab lug tum peb, peb tsiv mus nrhav dlaab lug khawb peb noj. Mus txhu ib tug xyaab rua nraag qaab tsib taug, ua tus dlaab nrhav, txhu tus xyaab tom hauv paus ntoo ua tus dlaab tod, txhu tus xyaab pem qaab pob zeb ua tus dlaab pem, txhu tus xyaab pem qaab thaj seej lossis qaab xwm kaaj ua tus dlaab pem, txhu tus tom qhov cub ua tus dlaab, txhu tus tom qhov txus ua tus dlaab. Mas qhov ntawd yog qhov kws peb tsiv mus nrhav dlaab lug tum peb. Mas kuv tsi paub ntawm peb Hmoob mas cas yuav ntshaw dlaab luaj ntua. Mas peb tsiv nrhav dlaab lug tum peb. Mas tug ntawd yog tug kws peb qhov muag tsi pum tab peb mus nrhav lug tum peb. Tab tug kws qhov muag pum es peb mus nrhav lug tum peb yog tug nam yawm txiv neej, tug nam yawm txiv yaig. Koj muaj mob koj tsi mus nrhav tshuaj, koj muaj mob koj tsi coj mus yib xeeb khu. Koj muaj mob mas koj mus nrhav nam yawm txiv neej ntawd, nrhav nam yawm txiv yaig ntawd. Tsi taag li ntawd yog puab tas yuav tsum tua tug npua los koj yuav tsum tua tug npua, puab tas koj tua tug nyuj los yuav tsum tua tug nyuj. Nws zoo li ntawd ib tsoom kwv tij. Mas tug ntawd yog tus dlaab kws peb qhov muag tsi pum hab tus dlaab kws peb qhov muag pum mas, tus dlaab peb qhov muag pum mas yog tug kws peb mus saib xyaab saib yaig mas nws yuav kuas peb tua nyuj tua npua tua ub tua no. Ib thaj neej twg mas yuav tsum yog muaj npaum ub npaum no nyaj txag. Ntawd yog tus dlaaj qhov muag pum. Tig rov qaab lug qej thib aub tuaj mas txug ntawm cov ntseeg Vaajtswv. Ua no mas kuv yeej yog tus ntseeg Vaajtswv hab. Tab sis kuv pum tau tas thaum kawg peb nyuav pij lug ntseeg Vaajtswv mas peb yeej ntseeg tau tus tseeb. Tsi tum peb, tsi noj peb, tsi ua caag ua li. Tab sis peb ntseeg moog ntseeg tuaj mas pawg ntseeg txwm tsaa txwj laug txwm tsaa xib fwb mas pib tawm tus dlaab kawg qhov muag pum tuaj. Mas kuv has li nuav mas tej zag mej yuav has tas yawm ko mas yog tawm tsaam cov xib fwb lossis cov txwj laug lossis ua li cas. Tej zag mej yuav tas yawm ko mas raug dlaab lawm, tab sis kuv has rua mej tas kuv tsi raug dlaab na. Tus dlaab kawg peb qhov muag pum, tus dlaab thib aub yog tus dlaab twg? Mas peb cov xib fwb, cov txwj laug, cov thawj coj mas peb naj hnub qha saum rooj qhuab qha mas peb tas ceev faj nyob tsaam tau kev ntseeg cuav, nyob tsaam raug cov xib fwb cuav dlaag ntxas, raug cov txwj laug cuav dlaag ntxas, raug cov kev ntseeg cuav dlaag ntxas. Mas naj hnub nwg nuav tas tseeb tus qha qha kawg tas ceev faj kev ntseeg cuav ntawd, tus ntawd naj hnub nwg nuav peb pum tau tas puas tseeb. Cuav lawm hab tag. Peb muab tas ceev faj kev ntseeg cuav tab sis peb twb yog kev ntseeg cuav. Peb ntseeg peb tus Vaajtswv yog ib tug kawg, peb thaum peb cov laug pheej hu tas Yawm Saub, Yawm Saub yog tus kawg tsim lub ntuj lub nplaj teb. Tas Yawm Saub yog tus kawg tsim lub ntuj lub nplaj teb, tsim peb tuab neeg. Peb ntseeg tus ntawd tab sis naj hnub nwg nuav mas peb muab lub npe ntawd rua Vaajtswv tsim, hab peb laub lub txwv rua dlaab txwv nyoog tsim. Tab sis peb yog tus dlaab thib aub kawg, yog mej cov xib fwb, mej cov kev txwj laug, mej yog tus dlaab thib aub kawg noj cov ntseeg. Mej yog tus dlaab thib aub kawg noj cov ntseeg, naj hnub nwg nuav kuv muab mej hu tus dlaab thib aub los kuv has li nuav rua mej. Mas vim rau qhov tas thaum ntxuv ntseeg dlaab los no mas yuav tsum npaaj xyaab npaaj ntawv npaaj nyaj txag khu ua neej ua yaig txhua lub xyoo. Naj hnub nwg nuav lug ntseeg Vaajtswv los yeej npaaj li ntawd tseem ntau tshaaj qhov ntawd hab. Tsi yog npaaj rua leej twg, npaaj rua mej cov nam xib fwb, npaaj rua cov nam txwj laug mej noj. Ib lub hli mas yuav moog saaj laaj rua lub rooj u, yuav saaj laaj rua lub rooj tod, lub rooj peg, lub rooj nraag. Yuav moog kawm ub kawm nuav, kawm peg kawm tod, kawm nraag kawm tid kawm tod, mas muaj nyaj txag thau taag. Mas kev qhuab qha mas tsuas yog naj hnub tsuas yog pum qha es kuas cov ntseeg siv siv zug tso nyaj txag moog txhawj mej, es kuas mej tau noj, kuas mej lub npe xib fwb ntau, kuas mej lub npe txwj laug ntau, kuas mej tau noj. Ua li ntawd, mas ntawd yog tus dlaab thib aub kawg noj peb cov ntseeg tam sim nuav na. Ncaj ncaj qha rua mej na. Mej has tas tej zag kuv mas raug dlaab lawm, tab sis kuv has rua mej tas kuv tsi raug dlaab, tab sis tus dlaab kws yog raug, kuv twb yog raug tus dlaab kws noj txaj ntawm mej ntag na. Ib xyoo mas ub nyem hu npaum ub npaum no txaj. Kuv ncu thaum ntxuv mas peb tshwm nyaj txag rua nom tswv mas ib xyoo nom tswv hu kuv ib ub kuv ib no los no mas peb twb qw caj qw tuag tawm them tsi taug lawm. Xyaaj ntawd ua neej ua yaig qw caj qw tuag tawm them tsi taug lawm. Tab sis caag peb lug ntseeg Vaajtswv tas tau zoo tau ywj pheej no, naj hnub nwg nuav mej cov nyuag xib fwb nyuag txwj laug, koj mej moog kawm dlawb kawm dlau lug mej kawm kawm rov qaab lug txug mej lug ntaus tswv yim naj hnub qw cov ntseeg tas yuav tsum them txaj ub them txaj nuav, coj moog txhawj xib fwb li moog taug, txhawj txwj laug mas moog taug. Tus dlaab xib fwb hab tus dlaab txwj laug ntawm mej mas yog tus kws noj txaj heev tag tag li na. Ib xyoo them npaum ub npaum no na. Kuv li tseg tau ob lub xyoo no kuv tsi moog pe hawm lawm mas kuv tsi raug tus dlaab ntawd tum kuv lawm xwb. Yav kawg kuv nquag nquag kuv kev ntseeg khov khov es kuv moog pe hawm nruj nruj mas yav ntawd mas tus dlaab ntawd tum kuv dub dlaug na yog. Tum kuv dub dlaug ib xyoo twg mas yuav tsum tshwm npaum ub npaum no nyaj txag coj moog koob ob tug nam dlaab kws yog dlaab xib fwb dlaab txwj laug ntawd noj. Kuv has meej qha mej, twb yog li ntawd kuv raug tus dlaab ntawd tum ntau lawm naj hnub nwg no kuv li tsi moog pe hawm lawm, kuv tsi quav ntsej lawm, kuv li tsi raug tus dlaab ntawd tum no na yog. Kuv has qha rua mej le ntawd na. Mas mej has tas peb cov nuav mas yog dlaaj Ntxwg Nyoog, tab sis mej yog tug dlaaj Ntxwg Nyoog thib ib kws mej noj cov ntseeg. Kuv has qha le ntawd rua mej paub meej meej na. Tug twg yog xib fwb lawm mas yuav muaj txaj hli, tug twg txwj laug tuav pawg ntseeg lawm mas yuav tsum muaj txaj hli. Mej puas kaam ua khooj rua pawg ntseeg? Tug kws yog Tswv Yexus tug thwj tim tag tag, tug ntawd nwg ua khooj rua pawg ntseeg nwg tsi xaav nqe ne. Nwg muaj npaum le caag ua le ntawd. Cov thawj coj cov muaj tau le caag nwg ua le ntawd xwb, nwg tsi yuav tsum taij txaj hli, tsi yuav tsum taij luag noj le Nyab Laj has, yuav tsum taij luag haaj thaav nwg tsi taij. Mas naj nub nwg nuav mas tug dlaab xib fwb tug dlaab txwj laug ntawd mas taij txaj hli taij luag haaj thaav noj mas tug ntawd yog tug dlaab kws noj peb qhov muag ntsa ntsoov tam sim nuav. Kuv has rua mej paub le ntawd. Ho dhau qhov ntawd, qeb thib peb ntawm no tuaj mas tug dlaab kws peb qhov muag pum ntsoov naj nub nwg nuav txwv peb. Nwg no mas thaum ntxuv mas peb tsi tau paub Vaajtswv los no mas peb tseem tau ywj pheej. Muab has mas lug rua tej tub tej ntxhais, muaj ib txha kuj tsim txaj ib txha kuj tsi tsim txaj. Tab sis mas naj nub nwg nuav mas tug dlaab thib peb ntawm no mas muab ib txuj kev cai coj lug tswj txuj kev ntseeg, tswj tej tub tej ntxhais, tswj taag nrho pawg ntseeg. Mas piv xam yog tas yug muaj ib tug ntxhais tsi tshua tau txaus xyoo los yuav tsum noog puab. Yug muaj ib tug tub tsi tshua tau txaus xyoo xav mus yuav puj los yuav tsum tau noog puab. Qhov ntawd kuv tsi tau has tas yog yug ua nam ua txiv yuam no. Naj nub nwg nuav cov tub cov ntxhais puab nyam lawm puab yuav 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 li. Tab sis tug dlaab thib peb ntawm nuav mas nwg muab kev cai coj lug tswj kev ntseeg. Mas tsuas yog kev cai num kev cai tswv, kev cai num kev cai tswv yog tas nkawm nam txiv hluas ntawd yog tsi muaj kev sib kom tsaam ua le caag los no mas num tswv twb tsi ntsej txug li hab, num tswv yeej cas puab yuav puab. Txug thaum twg puab txaus xyoo lawm puab mus ua tau ntaub ntawv pov thawj txwj nkawm, lawv Nyab Laj hu tas ntaub ntawv kev hau. Mas thaum ntawd mas nws mas kuj ntseeg tas puab yog txwj nkawm xwb, ho yog ua ntej qhov ntawd puab yuav noj nyob ke los nyob xwj peem ntawm puab, yuav yuav los xwj peem ntawm puab. Tab sis naj nub nwg nuav mas peb tug dlaab thib peb ntawm no mas, tug dlaab kws tus peb heev tshaj plawg thib peb ntawm no los no mas nws ua li no hab. Koj muaj ib tug ntxhais los luag yuav tuaj nqis vaj nqis tsev muab koj tus ntxhais los koj yuav tsum dlhau ntawm puab, dlhau ntawm cov nyuag xib fwb, cov nyuag txwj laug, cov nyuag thawj coj ntawm no puab tso cai mam li tau hab. Tab sis yog tas koj muaj ib tug tub koj yuav mus muab nyaaj los twb yuav tsum dlhau ntawm puab hab. Yog tsi dlhau ntawm puab mas ob hnub no mus dhau lawm mas pig kig mas tawm tom cev pe hawm mas qhuab qha mas has zaaj ntawd nkaus nkaus xwb los mas. Mas ntawm no mas kuv xav tas xyov mej cov xib fwb cov txwj laug hab cov thawj coj, mej tej tub tej ntxhais puas xyum tsheej li kws mej qha hab puas xyum tsheej li mej has? Yog tas puav leej xyum tsheej li kws mej qha hab mej has ntawd no ces mej yeej yog Vaajtswv cov tub txwj mas, cov tub khe mas. Tab sis kuv ntseeg has tas naj hnub nwg nuav cov nyuag txwj laug cuav kws naj hnub nwg nuav twb tsi tau tau koom haum tuaj tsaa ua kev txwj laug tab sis mas twb muab hu hu txwj laug lawm. Naj hnub nwg nuav puab cov tub mus haus npias haus yeej hab las yog, puab cov ntxhais 14, 15 xyoo twb tham hluas nraug hab las yog. Yog li nuav mej puas tau li kws mej has mas? Vaaj Lug Kub Tswv Yexus qha has tas yuav tsum pib huv nroog Yeluxalees mus rua Xamalis mus txug qab ntuj kawg mas mej cov txwj laug mej cov xib fwb mas mej muab pib tas yuav tsum qha huv yug tsev neeg mus tawm rua lub zej lub zog mus tawm rua thoob teb thoob chaw no mas mej muab txhais li ntawd mas puas yog? Tab sis mej twb qha tsi tau mej es mej caag lug qha peb mas yog. Xyov tias mej cov xib fwb cov txwj laug ko mej cuag li tsi paub txaj muag hab na yog. Kuv has rua mej tas cuag li mej tsi paub txaj muag li hab na. Kuv has rua mej tas kuv yog ua li mej ces kuv twb tawm xib fwb tawm txwj laug lawm mas. Kuv tus no kuv yeej ua li ntawd hab mas. Kuv ua tus nyuam thawj coj yau yau tab sis mas kuv qha tsi tau kuv tsev neeg kuv tawm thawj coj no kuv tsi ua na. Cas mej yuav muaj plhus los hab mas yuav ua xub fwj ua txwj laug tsawg muaj plhus ntawd mas. Yus twb qha tsis tau yog pus, yus qha tsis tau yus cov nyuag, yus tseem muaj plhus mus qhab tom tuam tsev mas tsuas yuav hlaav tis yaas li. Yus xyov mej xaav li cas los. Qe thib plaub ntawm no tuaj, muab kev cai lug yuam kev ntseeg. Kev ntseeg Vaajtswv yog ib qho kws tseem ceeb tshaaj plawg. Tab sis laj hnub nim no cov nyuag xwb fwb cov nyuag txwj laug mus muab ib txuj kev cai lug qhuab yuam cov ntseeg yuav kuas noog cov xwb fwb cov txwj laug hav nkauj nkaus xwb. Qe ntawm no txhais tau tas mej hloov Vaajtswv chaw lawm lawm yog. Mej tsis yog coj cov ntseeg mus cuag Vaajtswv, mej hloov Vaajtswv chaw lawm. Mej tas ha puab cov ka tu liv tas cov yawm txwv plig mas muaj ce zaam txim li ub li no rua cov ntseeg es hloov Vaajtswv chaw, tab sis mej twb yog tug kws ua nkaus li ntawd lawm hab no na, cov xwb fwb cov txwj laug na. Mej twb yog tug ua li ntawd hab, tab sis mej tseem ua tsis tau dawb huv li puab cov yawm txwv plig ntawd, Nyab Laj hu ua lees mus ntawd. Mej twb ua tsis tau dawb huv ntawd. Puab cov lees mus puab has txug puab txuj kev dawb huv, puab yeej muaj ntau tug raug laij tawm pawg ntseeg, muaj ntau tug raug laij tawm tsis pub ua txwv plig hab mas. Puab yeej raug muaj cov kws laij tawm hab, tsis yog tas tsis muaj. Tab sis puab txaus sab muab puab tug kheej fij mus ua Vaajtswv tes lej tes num, puab ua ib tug lees mus ntawd, puab tsis yuav puj tsis yuav nyuag. Vaaj Lug Kub has tas, koj tso quas puj miv nyuag, tso vaaj tso tsev, tso nam tso txiv, tso viv tso ntxwg, tso kwv tso tij tseg, lawv tsis xub qaab. Mej yuav ua tau li no, tsis txhob tias yuav quas puj, tsis txhob tias yuav miv nyuag. Mej ua li mas yog dawb huv. Muaj pej tsawg mej noj pej tsawg, mej tsis txhob tias qw yuav txaj hli yuav ub yuav no, mas li yog qhov dawb huv na. Tab sis naj hnub nwg no es mej tseem ub tij no paab nyuag ces quas puj nyob tom vaaj tom tsev ces yuav npaaj cuaj tshaaj lub, tej zaum mej tseem yuav npaaj kev nplua nuj dua cov ntseeg. Qhuab qha mas mej tas txhob ntshaw khoom nplaj teb, txhob ntshaw khoom nplaj teb, tab sis mas mej mas tseem yog cov kws ntshaw tshaaj cov ntseeg lawm. Ua li no, yog mej muab kev cai coj lug yuam kev ntseeg, mej tsis yog moog lawv lug txuj kev ntseeg, mej muab kev cai nplaj teb coj lug yuam kuas cov ntseeg es noog mej lug, es kooj mej noj kooj mej haus. Mas kuv ncu 10 lub xyoo dhau lug no los no mas muaj ib tug kev txwj laug los no mas, thov txim kuv hu ua txwj laug Cuav, mas vim koom haum tsis tau tsaa los mas cov ntseeg muab hu ua txwj laug xwb, mas koom haum tsis tau tsaa mas cov ntawd yog cov txwj laug Cuav. Mas zoo li kws kuv ua naj has luag tsis yog luag hu yus txwj laug xwb, yus cia hu yus txwj laug hab. No mas cov ntawd cov txwj laug Cuav na. Mas nws has li no rua kuv hab rua qee tug phooj ywg li no tas, qeb ib mas nws has li no tas, yog tas tom qaab ntawm no yog koom haum qheb lub trung cấp kws thần học no mas nws yuav moog kawm. No mas kuv kuj tau tas yog li ntawd kuv xaav moog kawm hab mas nws has li no tuaj rua kuv tas yog nws tsis tau moog kawm mas cov tsis muaj ib tug twg yuav tau moog kawm li. Tsis lam muaj ib tug twg yuav tau moog kawm, yuav tsum nws kawm ua ntej lug taag cov mam moog kawm. Qeb thib ob kws nws has ntawm no los no mas nws tas, thaum kws tus ku dav tig lug txug yog yus tsis txais no ces dhau lawm ces txais tsis tau. Has txug tus ku dav no mas kuv xaav los kuv tas ua yog tag lauj. Cov neeg ntawm no los no mas nws lam has tas txhob ntshaw khoom nplaj teb, txhob ntshaw lub meej mom huv nplaj teb ntawm no, txhob ntshaw puas tsaav yog nplaj teb ntawm no, tab sis mas qhov thib ib nws ntshaw lub meej mom kws yog xwb fwb. Qhov thib ob mas nws has txug tus ku dav tig lug txug tsis txais mas dhau lawm, mas tsis tau noj los no mas nws yuav tsum npaaj kuas nws tau ib tug txwj laug lossis tus xwb fwb mas muaj txaj hli mas nws mam li tau noj. Mas qhov ntawm no mas kuv xaav coj peb saib qhov ntawm no puas meej meej li. Mas muab xaus lug tas yog hnub ntawm no mas kuv coj peb lug saib me ntsis txug peb txuj kev kws thaum ntxuv mas ua dlaab tauj dlaab qhev mas peb raug dlaab noj dlaab haus, Naj nub nwg nua peb lug ntseeg Vaajtswv yog qhov zoo, tab sis mas ua mas peb nplaag ntawm Vaajtswv dhau dua tod lawm. Peb ntseeg, peb muab ntseeg dhau dua tod lawm, peb tsi yog nyob rua huv kaab kawg mus rua huv txuj kev ntseeg, peb muab ntseeg dhau dua tod kawg neeg nplaj teb txuj lawm, rov moog tom dlaab Ntxwg Nyoog txuj lawm los no mas cov dlaab kawg peb qhov muag zoo quas ntsoov naj nub nwg no pheej noj peb li. Ib xyoo mas ua txaj ub txaj no, txaj xaa moo zoo los txaj ntaus ntaub ntaus ntawv los txaj rooj tog, txaj khu vaaj khu tsev ub no ntau li ntau li. Cov txaj feem kaum kws cov ntseeg tsau rua pawg ntseeg mas tsum cov dlaab ntawd muab noj tawg mas naj nub lwm qw kuas cov ntseeg yuav tsum thim ub thim no moog no. Mas kuv coj peb lug saib ntawm no mas kuv xaav kuas peb xaav zoo zoo li. Peb cov kws ntseeg Vaajtswv mas peb xaav zoo zoo li txug zaaj no es peb saib peb yuav dim ntawm zaaj no lossis peb yuav nyob huv zaaj ntawm no cwj fwm peb no yog. Cov xib fwb cov txwj laug los no mas puab txawj has os, puab txawj has, yuav tsum rau li no li mas mus ua tau yaam no rau ntuj ceeb tsheej, rau li tau ua tau yaam no rau ntuj ceeb tsheej. Tab sis peb tig rov qab mus saib rau ntawm Efexaus tshooj 2 nqai 8 nqai 9 tas, koj dim yog Vaajtswv pub dlawb no, tsi yog tas koj ua hauj lwm zoo na, na yog ua hauj lwm zoo mas puab cov nyaj twj thiav mas puab dim taag, peb tsi taag dim li. Tab sis qhov peb dim ntawd vim peb ntseeg Vaajtswv pub dlawb rau peb xwb no. Kuv xaus lug qhov ntawm no rau peb mas peb ua tuab zoo saib tuab zoo xaav, peb maam li caum puab cov nam ntawd qaab. Naj nub nwg no mas tog cov pawg ntseeg kheev kheev tawg tawg tsiv mus rua pawg ub tsiv rua pawg peg pawg tauv pawg ntsaav los twb yog tim cov dlaab na noj ntau lawm mas ua luag kov tsi tsim luag li tsiv cov dlaab no xwb. Ua li ntawd na, sawv daws sib ntsib dlua.